Ala Muhammad. Izin sebentar, Bib. Bang, kayu gelondongan, kayu cendana dipotongnya pakai gergaji besi. Mohon maaf, abang ame rombongan dari mana mau kemana? Kalau lewat sini kudu permisi. Oh, jadi kalau lewat sini kudu permisi, Be? Itu namanya adab, betul nggak, Bib? Iya. Be, sebelumnya saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Be, orang tua umpama keramat doanya manjur udah pasti terbukti. Saya datang beserta Bang Paris dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Bang, kalau diterima tentu kita terima, apalagi niat baik, tujuan baik. Cuman abang kudu tahu, kalau beli lemari jangan lupa anak kuncinya. Kalau abang udah niat datang kembali, kita pengen tahu apa tujuannya. Emang belum dikasih tahu? Nah, kali aja nyari rumah, Beb, ya. Iya, kali Habib Alwi perlu rumah lagi. Udah bilang belum kali. Udah katanya. Udah, sama siapa? Kang Kopi kali bilangnya. Be, kata Bang Paris katanya ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan antara neng istri yang ada di dalam, gak bakalan Bang Paris sama orang tuanya jauh-jauh datang kemari. Wah, alhamdulillah. Jadi lantaran Neng Nisi, Bang Farid kembali. Nah, betul, Be. Ya dulu, istri di sini ada tiga, Bang. Banyak bener. Lah, ono yang mana namanya Nisri juga. Waduh. Yang Gang Salon ini istri anaknya siapa dulu? Danta. Istri anaknya siapa, Be? Tunjuk, tunjuk. Dengar kali. Nah, bapaknya siapa tanya? Bapaknya siapa? Bapaknya Ahmad Fikri Assegaf. Betul, Bib? Benar, alhamdulillah. Ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih kita punya palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhin syarat-syaratnya. Aduh, jadi ada syaratnya, Be. Wah, nyari anak perawan orang gak gampang, Bib, eh. Main comot aja emang gemblong. Bikin KTP aja pakai syarat, Bang. Jadi ada palang pintu. Ada palang pintunya. Be, jangan kata palang pintu, palang kereta semalam saya geragotin. Kalau emang syaratnya sampai di situ, sampai mana Bang Paris bakal turutin? Tetap diturutin. Diturutin, Be. Kepiting mencapit kerang-kerang di lubang batu. Pasang mata biar terang nih hadapin. Ayo punya jagoan satu persatu. Mana? Ayam kali. Eh bang, Ya. Bulan rawe jangan dihitung. Baca rawi kudu pelan-pelan. Aye malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi kagak bisa ngaji ama main pukulan. Pegangan. Pegangin menyeberang. Bosret. Musik. Oh, Kenapa? capek. Itu doang. Ya habis malam disuruh latihan sama main TikTok. Ya orang TikTok dong. Makanya tuh, aneh udah buka kepangan. Aneh pengen lihat abang punya jagoan. Be, ikan bawal ada di kali, babe jual terpaksa Bang Paris beli. Musuh kagak pernah dia cari, tapi kalau depan mata pantangan buat dia lari. Bintang berawan-awan beribu satu dia hitungin. Berapa banyak di sini babe punya jagoan? Eh, jagoan Bang Paris bakal ngadepin jagoan. Coba kita pengen lihat, Bang. Mana tadi? Bawa tuh. Ini kali ya? Mana lo mau? Abangnya aja lah. Eh bang, kalau pengen tahu dalam rawe, abang perlu tahu kali mana. Kalau pengen tahu namanya Jawara, sedikit aja bukan mainan. Wah, kamu enak dia. Bang, Gimana, Be? Nih jawara saya gini-gini sakti, Be. Oh, kemarin satu kampung jalan-jalan kecelakaan, dia doang yang selamat. Oh, saking saktinya. Bukan. Kenapa? Nggak diajak. Nah, bukan sakti itu mah. Kesiangan. Kesiangan. Tuh, gimana ya, jagoan Babe udah buka jurus, jagoan Bang Faris juga udah buka jurus. Apa udah boleh masuk? Ntar dulu, Bang, itu baru kembangan isinya. Kalau abang bisa jatuhin nih, ah, kita punya jawara, ah, itu syarat utama udah abang udah bener. Iya, betul. Pantesan jelek. Lampu merah. Iya, Jelek amat lampu memang merah. jelek. Eh, Bang Faris! Ah, galak banget lu. Buka lah. Iya. Belum dibayar. Ada Habib pura-pura kok. Oh iya, iya. Apa nih? Maaf ya. Emang begini karakternya kita ini. Eh, Bang Faris mau ngapain datang kemari? Nikah, Mau nikah sama siapa? kon istri. Mau istri? Eh, Bang Faris gak gampang dapetin mantan gua. Bawa mantan. Hah? Mantan pacar, Apaan? mantan pacar. Majikan. Pakai ditanya. Jadi Bang Faris mau bekeras, mau masuk ke dalam. Iya. Mana dia jawaranya Bang Faris? Mana tadi ke bawah tuh? Eh, lu diem aja lagi. Yang pakai lawannya gue dah. Lu mau ngapa? Jadi lu mau ngapain datang kemari? Saya mau nganterin juragan saya buat masuk dalam. Oh, mau masuk ke dalam? Enggak salah. Lu bilangin sama Bang Faris. Kenapa? Disoblati di sarung tali, asal pulang-pulang jangan sampai gombal. Maksudnya, Bang? Ini hari gua nggak mau tau, nggak mau ngerti ini. Acara Bang Faris mesti batal. Waduh, siapanya bakal-bakalin aja, Bang. Batalin, Habib. Jangan. Eh, jangan. Jangan. Kita dari wayang mau batalin. Lah, kalau begini ngapain saya ngalang-ngalangin ini? Ada kerjaannya. Iya, ada kerjaan. Bukannya dibatalin, ini saya ngalangin. Batalin. Bang, naik kereta jurusan Tangerang, eh kenari lentik terbang ke awan. Maksud abang? Ini cerita jalan perang mati milik masih Bang Paris bakal lawan. Abang ngelawan, saya ganti di sini. Salah lu. Mana mau istri? Jadi bagaimana nih? Kita lawan ya? Lawan ya? Menangin kalahin? Menang itu. Nah, nggak masuk. Saya nggak masuk nih. Bang Paris nggak masuk. Serba salah, bingung. Bang, Kenapa? Udah jangan lama-lama, Bang. Bagaimana? Berita sungguh hitam dibakar buat penerang. Maksudnya apa? Eh, ini hari kita berantem, kita buktiin siapa yang bakal menang. Wes. Galak juga. Orang kata belum dibayar. Barang udah 200 belum dibayar. Utang 500, bayar 300. Kalau kan, belum pernah ngurus. Lu kan topeng monyet. Bukan topeng monyet gendang. Ya, ini mendirinya. Kan matinya diiringin matinya. Ayo. Ini lu Pak, abang mau nikah. Gamparin aja deh, jangan. Kurang ajar. Orang mau kawin juga alang-alangin. Saya emang udah kerjaan gue ini, dia ngalangin. Masih mau digamparin. Ayo lah. Bersemangat banget. Eh, berhenti. Ini golok lu gua minta pacar lu gua ambil. Pacar gua lagi lu mau? Ayo. Mau nih, mau, mau. Mau nih. Ini ngapain tinggal lu bawa LGBT lu bawa kemari? Korban Saiful Jamil gua. Udah gede, udah gede. Ayo, mana? Ayo. Lu kok pegang gua lembek? Dipegang lembek, dipegang melejit. Bukan apa? Lato-lato gua lu pegang. Air menang badan doang gede lu ah. Yang kecil kalah. Gimana, Be? Lampu hijau dibikin galak, anak sawangan mati ditusuk. Ini jago. Babe udah pernah kalah. Baik dah, Bang, sedikit anda sampaikan apa maknanya orang Betawi khususnya bisa berkelahi. Apa itu, Be? Bang Paris calon kepala rumah tangga biar bisa menjaga dan melindungi keluarganya. Perkelahian, Bang, buat menjaga anak bininya. Betul, Be. Terus kedua soal agama, di dalam juga udah siap maulid. Juga dan akhirat itu satu paket, Bang. Nih apa Pak Fikri cuma bisa pesan, Pak. 5. Nih kita semua bangga, bukan sembarang bangga. Calon mantu Bang Paris yang kita terima. Ahlan wa sahlan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.